Buenos días, mi nombre es Rodrigo Fernández Vega. Soy alumno de la licenciatura en fisioterapia de la Universidad Americana de Puebla, Campus Teciutlán. Bueno, en este video hablaré acerca de la vértebra atlas que realicé en Blender, que es una aplicación de moldeado 3D. Bueno, sin más que decir, comenzamos. Lo primero que vamos a hacer es eliminar el cubo que tenemos dentro del programa. Después agregamos una rosca. Esta será utilizada como base de nuestro objeto. Le daremos el tamaño que deseamos con la herramienta de escalar. Después agregamos dos esferas del mismo tamaño y las acomodamos en el centro de la rosca. Posteriormente agregamos dos roscas más, pero en la parte de afuera. Una vez acomodados, agregamos dos cilindros y los acomodamos. Después nos vamos a modo escultura para terminar algunos detalles. Para guardar archivo te vas a archivo, después te vas a donde dice guardar, seleccionas la carpeta a donde vas a guardar y ahí quedará tu imagen. Para insertar tu imagen, lo que yo hice fue, me metí a mi Word, después me fui a la parte de insertar, me metí a donde dice imágenes y me mandó a mis archivos. Yo busqué mi archivo que es Vertebra Atlas, que así fue como yo lo registré. Yo me metí ahí y ahí estaba mi imagen. Después de eso, yo inserté la imagen en el Word y ya aparece directamente en un Word. El atlas es la primera vértebra cervical y por eso se abrevia C1. Esta vértebra sostiene la cabeza, tiene un aspecto diferente al de otras vértebras. El atlas es un anillo óseo formado por dos masas laterales, unida en los pares frontales y posterior por el arco inferior y el arco posterior. El atlas está ubicada en el área cervical y se encuentra conectada a la base del cráneo, hueso occipital. A este ligue la segunda vértebra cervical axis. La importancia de la vértebra atlas radica en su principal función, que es aguantar y mantener el peso de la cabeza. Además, sirve como un significativo centro de inserciones musculares. Asimismo, la vértebra atlas actúa como capa protectora de la médula espinal, interviene en movimientos de la región cervical, poder cumplir con sus funciones específicas. La columna vertebral, específicamente la zona cervical o también conocido como el cuello, está compuesto por 6 vértebras. Entre ellas tenemos a las dos primeras, atlas y axis, y con rasgos muy distintivos y con funciones diferentes al resto de las vértebras. ¿Qué compone a la vértebra atlas? En una vértebra típica, el agujero vertebral es el foramen, apertura, formado por el segmento anterior, el cuerpo y la parte posterior, el arco vertebral. En las vértebras de la columna vertebral existen dos apófisis transversales, una derecha y otra izquierda, dispuestas transversalmente, disposición anatómica de la que deriva su nombre por adjetización. Las apófisis transversas se inician junto a las apófisis articulares en la unión entre pedículo y la lámina. El arco anterior convexo anteriormente es aplanado en el sentido anteposterior y en su punto medio anterior presenta el tubérculo anterior del atlas, que da inserción al músculo largo del cuello. Carilla para la apófisis odontoides. La función principal es el ligamento transverso. Es evitar que la apófisis odontoides lesione la médula espinal en caso de colisión. La apófisis transversa de una vértebra cervical tiene un agujero transverso por el cual pasa la arteria vertebral. La apófisis transversa tiene forma de canal apuntando hacia abajo. Termina en dos tubérculos, uno anterior y otro posterior, donde se inician los músculos escalenos. Las masas laterales se asemejan de cierta forma a un cubo, por lo que se le estudian 6 caras. En la cara anterior se implanta el arco anterior, en la cara posterior se implanta el arco posterior.
La cara medial constituye la pared lateral del foramen vertebral. En su tercio anterior encontramos un tubérculo. En dicho tubérculo toma inserción el ligamento transverso del atlas. El arco posterior es más largo que el anterior. Se implanta mediante sus dos raíces en las caras posteriores de las masas laterales. Describe una curva de cavidad anterior. Su borde superior sirve de inserción del ligamento membrana atlanto-occipital posterior. En su borde interior se inserta el ligamento atlanto-axial posterior, al cual se le puede considerar el primero en la serie de los ligamentos amarillos de la columna vertebral. Bueno, gracias por su atención. Eso es todo y espero y esta información les sirva de algo. Hasta luego.